Ma noi tu, vabbè, guarda che bella casa che si è fatto questo, ma meglio a gente che conosce, bravo, ambecilla, pregna, ciavoli e qua. Ma chi è Manuel, chi sono? Manuel, e che te si è cambiato pure noi, ma pazzo, a te se in testa assinta le gonfie tutta, ha capito Sergio? Io l'ho dovuto dire, ma ci sei mazzato, sono tutti chi, e io, avevo fatto pure le partecipazioni. Se sono voi, ha un famone, te ho dritto, te ho dritto, tutti ha un fame, ha un fame a tutti. Are you crazy? You, I can't stop it. Guarda chi ti fa spia, guarda la gira, guarda, manda di questo, sta messa a spezzaroccoli, un elogio, pasto tornuto, sei l'infame, sei un uomo, non ne sti fa di niente, allora pure la giraā, sti' al massato, sti' sempre messa a totalmente. Fa cinta nolie Vieni, vieni, vieni vieni Vieni, vieni Mura come negra noi, mura come negra Vai niente che fai salsiasmo per niente Vieni, all'inizio del tuo dietro, vieni Sehr Da te sal cane, non hai upun'niamo F FelixAL New York, Parigi, Bombay